Eli jõudis täna pakkusse ja sul 2 LPS-i. Mina ei viitsi pikalt rääkida nii, et aga mis ta on. Siis 2 sellist pürki. Siis on LPS-ta, ma ei tea neid praegu saladusest välja. Need on üsna suured. Need, jah. Lihtsalt, jah. Olen sellest purgist. Okei, see tuleb suht alusti lahti, nii ma jään mälle seda teetse lahti. Mis see kott? Mis see kiinni? Selline. Nüüd nüüd aks. Okei, ma ei tea, okei. Ma ei saa veel lihtsalt. Minni ei ole veel lihtsalt pakki jõudus. Ma ei nagu... Need on need, et või siis... Mis on nii õnnelik? Ja... Jah. Teine kass on siis... Ja teine on üks kass. Ja okei, ma ei tea, ta on nii nunnu. Kus? Ma näkin praegu. Ei näin. Jah, kusti nunnu. Laks. Endal. Meil ei ole seda taksi. Jah, lihtsalt lähme edasi. Nii, siit tuleb siis Shark Haircut. Good. Nii, siin. Oota, mida? See ei ole õige EPS. See ei ole õige EPS. See ei ole õige. Kuna ta pidid olema siin siis ringid. Nagu piltide pealt oli näidatud, siis seal olid nagu midasama nagu ringi silmadega. Aga see on vale EPS. See on vale. See ei tohiks olla selline. See on vale EPS. Aga nagu, jah, muidu ta pidi olema samasugune tegud, jah. Aga, nii nüüd pettumus, tõsiselt. Ma, sellest, megalt ootasin seda LPS-i, seda, kes pidi tulema, ja nüüd tõsiselt ka tuleb see LPS, kes ei pidanud tulema. Jah, siis, olegi rohkem öelda, pettumus. Ah jah, ja ma tellisin ka selle kassi, ma tellisin endale, sest ta nagu ma tellisin selle teise versiooni tellisin, nagu selle, kus oli riigid. Aga ma tellisin talle selle liljasilmadega ka. Aga tema pidi jõudma siis koos selle taksiga, nagu see teine LPS, see, kelle olid need ringid, siis tema pidi jõudma koos selle taksiga. Aga jõudis hoopiski see. Nüüd siis, kui see teine ka kohal jõuab, siis on mulle 2. Juhu. Pettumus! Ja lähme. Aitäh, et te seda videot vaatasite. Aga ma ei tea, mis ma selle kassiga peal hakkan. Mida ma selle kassiga peal? Hea küll, aga vahet ei ole. Tšau! Nii, veel üks pakke on jõudnud. Ja sii on siis... Ma ei taa näidata, et see on nii suur. Vähtsalt mida ma teen. See on nii suur. Ja ma... Nii visi, ma esimesena näitan Access War. Thank you on peale kirjutatud. Ma üritan seda lahti käsa. Minu ilus on nüüd väga. Thank you! Oota, thank you! Nii. Sellised aksessuaarid. Nii, esimest on siis juks, et siin on kõrvarõngad väiksed LPS-id omad. Aga need pidid olema kaasas ühe LPS-iga, aga siin pidid olema kaasas ainult valged. Ainult valged pidid olema. Aga peale valged on siin ka mustad, roosad ja sinised. Aga need pidid olema ainult valged. Need jääb nõnjud ja ilus. Nii, nüüd tuleb siis selline hästi ilus toidukaus. Siin peal on siis... LPS kirjutatud ja see on hästi ilus roosa ja siin on siis juhu tumedam roosa või juhu punakas lausa juhu toit sees ja punikas punane ja ilus, lähme siis juhu hästi nunju LPS-i mida siis oleme võiks? Meil on mingi pudel, äkki veepudel või midagi sellest, ma arvan. See on hästi ilus! See kõrs on nii reaalne, originaalne. Nii, see pidi olema kaasas. Pärast räägin, millega need pidid kaasas olema. Ja praegu lähme edasi. Ja nüüd viimane aksessuaar.
milleksen sukka? Asti nuinu! Koira kee käpojelle käsi. Ja varmaan, että enaamus inimesi on näinut sellaisen koira kee sillä ton ilusat. Lähme yhdellä pessin juurtaan. On siis, esikön on nagu selline, kus sa lähed? Selline hästi nuinu kolli. Ma ei tea, see on nii nuinu. Oi, siis püsid püsti. Ja nüüd see kohast, kus ma tellisin, et pidi tolma originaalid, kes on nii eloos, lihtsalt ma ei tea see... mis värk su peaga? Oi, see on jummal. Mis värk su peaga on? Miks sa? Ei, okei. Ikka ei ole okei. Ja hästi nuinu on ta pea ja pea, mulle meeldib see keha, aga nagu see on tegelikult natuke kahtlane ka. Et nagu keha on nagu valge ja siuke kollane ja pea on nagu pruunid värvidega, aga nojah, hästi nuinu, mulle meeldib. Lähme edasi, järgmine pest tuleb. Teine on siis selline kolli. Ja mulle meeldib, me ühtegi neist epäsidest meil ei olnud veel, aga ja mulle meeldib ta silmad, need on ilusad ja see roosa. Või noh, lilla või miski suga. Ja nii vist lilla. Ja see on ikka lilla. Ja mulle mega meeldib see pässi ja mu õele meeldib see megalt. Aga ma ei tea miks. Ma ei tea. Ja, aga see on siis jah, hästi ilusa päss. Ja nüüd ma asjast ütlen siis, mis sel pässid peaksid olema. Nagu, mis aksa suar peaksid olema mingil pässiga. Nii et jah, jääme edasi. Ja temaga pidid siis kaasus olema see sinine kaelage ja see joogipudel. Ja temaga need valged kõrvarõngad ja see kaus. Aga... Need kolm värvi kõrvarõngad, nagu ma juba ütlesin, siis need tulid niisama kaasa. Need ei pidanud tulema, aga need tulid ikkagi. Nii et väga suur tänu inimesele, kes need mulle saatis. Kenne see pakend lendab ära. Okei, vahet üle, ma pärast tuun sulle ära. Aga ja siis... Kõik on see seda videot. Jah. Aitäh, et te seda videot vaatasite. Ja kohtume järgmises avamises. Tšau! You are a deep play, you everywhere I go.